Hais txog kev saib khaub no ces kuv kuj tsis tau keej thiab tsis tau nkag siab tob thiab yom. Tab sis kuv yuav qhia qhov ບັນຫາ ที่ kuv ເຈີ yav tas los kuv tsis tau paub na yom, seb puas muaj leej twg ho zoo li kuv lub thiab yom. Xws li ntawm no nws yog khaub ນ້ຳຟັນ na yom, khaub ນ້ຳຟັນ ວັນທີ 7 lub 8 hli ntawm no na, 2026 na yom. Tab tom yuav txog sai tom ntej no. Ntawm no na, ho hauv no no ces nws yog khaub, hauv no ces nws yog khaub CPI na yom, thiab khaub PPI nyob rau ວັນທີ 12 13 ntawm na. Ces ບັນຫາ ທີ່ kuv ເຈີ no ces uas nws tsis ຕົງກັບເວລາ na, ces yus tsis paub saib khaub na yom. Yus saib tsis yog sij hawm na. Ntawm no ces nws yog 5 โมง 30 xwb, kuv lub qhov no thaum yus tsis tau kho na yom. Hauv uas khaub CPI no los kuj yog 5 โมง 30 na yom, ອາທິດ tas los los yog lub hli tas los ces kuv twb saib yuam kev na yom. Ntawm no los kuj yog uas 5 โมง 30 yam nkaus thiab. ປົກກະຕິ mas khaub ນ້ຳຟັນ thiab CPI no mas nws tawm rau 7 โมง 30 na yom, nws tawm rau 7 โมง 30. Ces uas peb mus kho qhov no kom nws tawm ຕົງກັບເວລາ ທີ່ ເຂົາ tawm na, kom nws txhob yog 5 โมง 30 na, kom nws dhau los 7 โมง 30 na yom, thiaj li ຕົງກັບ sij hawm uas ເຂົາ tawm os. Ces peb los mus kho rau puag saum qhov no na yom. Nej puas pom qhov saum no na? Saum qhov ເວລາ no, peb ກົດ ເຂົ້າໄປ na yom. Ces peb los mus taum rau ntawm kab no na. Taum rau kab no, peb los mus taum rau lub nyuam lub xom me aiv puag tom ntug puag tom no na. Ces thaum peb taum ເຂົ້າໄປ na yom, ces peb swb kom tiag tiag pem rau puag hauv qab na. Peb swb kom tiag tiag pem rau hauv qab na. Swb pais swb pais swb pais na yom. Nej swb pais rau puag hauv qab no ces nws yuav muaj qhov 1 โมง tuaj ti nkaus li os 9 โมง los yog tias 24 xuab moos ntawd yom, ces nej swb rau qhov 7 โมง na. Ces nej txog rau ntawm no ces uas swb los txog rau qhov 7 โมง no yom, ces nws yuav muaj qhov GMT ส่วน 7 โมง cav na yom, ces nej au kab no na. Nej tib taum qhov pais rau kab no, tib taum qhov pais rau kab no ces nej los taum, thaum uas nej taum li ntawd ces kab uas GMT ส่วน 7 no nws yuav nyob rau kiag qhov no. Ces nej los au qhov ntawm no xwb na, ກົດ save qhov no pais na. Tib ກົດ pais os. Ces nws zaum no ces nws hloov os, nws hloov lab npaum me ntsis los ces nej los taum rau qhov no na. Tib taum pais na yom. Zaum no ces peb mus saib seb nws ho puas ຕົງກັບເວລາ na yom. Ok, zaum no pom tau hais tias nws tawm los ua 7 โมง 30 na. Qhov no yog qhov khaub ນ້ຳຟັນ pom tas yom, ວັນທີ 7 lub 8 hli ntuj 2026 pom tas no na. Zaum no ces sij hawm nws tawm ຕົງກັບເວລາ uas ເຂົາ tawm na, 7 โมง 30 na. Thiab hauv khaub CPI no los kuj tawm ib yam nkaus na, 7 โมง 30, 7 โมง 30 yom. Yog leej twg lub ho zoo li kuv lub los kuj mus kho tau ib yam li kuv kho na, rau qhov tias kuv tsis paub tias nej cov zoo cas, kuv lub zoo no ces kuv laib kho nws thiaj li tawm raws lub sij hawm ເຂົາ tawm na yom. Ok, ces kuj tag li no xwb yom, kab paub na.